Bahasa Banjarnya unik. Bejugit, begal, begal. Banyak bahasa Banjarnya luar biasa ya. Kayak anu tuh banyak rabah, kita rabah tuh banyak mana bahasanya. Bila rabah kabalakang ngarannya apa? Tajungkang. Bila rabah kamuka tasirungkop. Bilanya tasipak batu di jalan tagugur rabah tajarungkop. Rabah kahiga. Kenapa? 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 Udah dengar aku nah. Pokoknya bahasa rabah tuh banyak loh kok. Ada nanta jurambe, ada tajarungkup, ada tatilantang, ada tadingsir, tagulincir. Banyak lah bahasa Indonesianya sebutin jatuh. Bahasa Banjarnya banyak benar. Mun bahasa Indonesia kamuka karabahnya kabelakang kan. Tetap jatuh. Ada satu sahabat yang sangat-sangat dipojokkan oleh orang lain, istilah kita. Siapa namanya? Julaibib. Ngarannya aja aneh. Julaibib. Julaibib ini pian jaka kita di Banjar nih, ya Allah, hidup sara besantok. Awak hirang. Beduit kadada. Katurunan kada jelas. Nya kada tahu Julaibib itu siapa, abahnya kada tahu. Katurunan kada jelas. Terkenal kada jua. Jakanya awak hirang, bungas kada tapi viral, tuh masih mending. Orang tahu kan? Ada nih kada terkenal kada, maka hirang, berduit kada. Lengkap, penderitaan tuh lengkap bener. Lengkap, pokoknya Julaibib ini terpojokkan. Bahkan di antara orang-orang ada yang kada tahu lawan Julaibib. Tahu lah jurang lawan si Anok, udah tahu aja. Saking kada terkenalnya kayak itu nah. Tapi Julaibib ini basic chip. Acara yang ketiga, ceramah agama, peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Guru Muhammad Yanur. Kepada Al-Mukarram Guru Muhammad Yanur kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La yasmahul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillah ma syaa Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillahilladzi syarrafana wa syarrafa syahra Rabi'il Awwali bi maulidin Nabi Muhammad ibn Abdullah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumi liqa'illah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak
ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif serta para tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatidah, pemuka-pemuka masyarakat yang kita muliakan, hadirin hadirat sekalian, jamaah perayaan Maulid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mudah-mudahan semuanya diliputi rahmatnya Allah dan semuanya diperhatikan oleh Nabi Muhammad dan semuanya nantinya di akhirat berkenan Rasulullah memberikan syafaat kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala, malam hari ini Allah mengumpulkan kita di permulaan bulan Rabiul Awal menurut perhitungan yang meyakini bahwa tadi adalah arba terakhir bulan Safar. Sedangkan sebahagian daripada saudara-saudara kita tadi malam dan tadi siang mereka sudah memulai perayaan Maulid karena mereka meyakini malam arba itu sudah 1 Rabiul Awal. Hitungannya memang berbeda-beda. Terserah kada usah bakalah kada wajib juga puasaan, kada juga hari raya, kada juga kada jadi masalah toh. Tapi di wadah kami siang tadi sudah pemaulidan di Kaluar karena mengikut perhitungan guru-guru yang menyebutkan malam arba 1 Rabiul Awal. Nah, malam hari ini alhamdulillah kita berkumpulan di sini ingin merayakan maulidnya Nabi. Merayakan hari kelahiran sosok insan yang sangat mulia, sosok insan yang tidak akan pernah ada tandingannya. Di antara kewajiban kita sebagai orang Islam itu disebutkan oleh sebahagian ulama, wajib bagi orang Islam itu meyakini, mengiktikadkan di dalam hatinya bahwa Allah menciptakan Nabi Muhammad itu dengan sebaik-baik bentuk, dan bentuk itu tidak akan pernah ada tandingannya mulai sejak zaman dulu sampai kapanpun. Kada ada nama nandingi. Wajib bagi kita meyakini. Jadi kalau ada orang bertakun siapa manusia yang paling tampan dari zaman Nabi Adam sampai hari kiamat, jawabannya cuma Nabi Muhammad. Kalau ada orang yang bertakun siapa manusia yang suaranya paling merdu dari zaman Nabi Adam sampai hari kiamat, jawabannya cuma Nabi Muhammad. Kalau ada orang nambah takun siapa manusia yang paling pintar, paling jenius mulai sejak zaman Nabi Adam sampai hari kiamat, jawabannya cuma Nabi Muhammad. Itu wajib diyakini di dalam hati kita, kaum muslimin. Bergembiralah wahai kaum muslimin, karena kita memiliki Nabi yang super lengkap kesempurnaannya. Lengkap bujur Rasulullah ini. Sampai-sampai orang hendak mensifati Nabi Muhammad itu sampai kada kawa berkata-kata lagi. Sampai Habib Ali menulis dalam Maulid Simtud Durar beliau, yafnaz zamanu wa fihi ma lam yusofi. Habis waktu untuk mensifati Nabi Muhammad ya kada kawa, karena saking banyaknya yang harus diungkapkan tentang Nabi Muhammad. Syukur benar kita berisi Nabi Muhammad, untung benar kita berisi Nabi Muhammad. Maka wajar benar apabila datang bulan kelahiran Nabi kita merayakan. Ujar guru kami, yang paling pantas sebutannya untuk maulid ini bukan peringatan, tapi perayaan. Itu yang paling pantas kata beliau.
Walaupun banyak orang menyebut peringatan Maulid artinya mengingat kejadian Maulid Nabi Muhammad, bagus. Tapi jar guru kami lebih bagus lagi kita sebagai umat ini mengatakan perayaan Maulid. Karena kelahiran Nabi Muhammad itu adalah melebihi daripada hari raya. Kelahiran Nabi Muhammad ini membawa perubahan. Kelahiran Nabi Muhammad ini membuat alam yang gelap jadi terang benderang, alam yang biadab menjadi beradab, alam yang kurang ajar jadi terpelajar. Maka sangat pantas sebutannya itu adalah perayaan Maulid Nabi. Alhamdulillah malam hari ini kita ikut merayakan Maulidnya Nabi SAW, dan ini kita jadikan momentum diantaranya satu untuk memupuk kembali rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad. Wasilah perayaan Maulid ini untuk memupuk rasa cinta. Kalau orang tuh mana kuni kita, ikam cintalah lawan Nabi Muhammad. Jawabannya memang cinta, pasti dimuntung. Dimuntung pasti cinta. Tapi kan cinta tuh kada kawa dimuntung. Bahasa cinta itu bahasa hati yang diekspresikan melewati perkataan dan dibuktikan dengan perbuatan. Itu cinta. Kada cukup cinta tuh dimuntung wara, tapi hati na ianya. Mungkin bila ada orang bertakon, cintalah ikam lawan Nabi Muhammad, kita pasti serentak menjawab cinta. Tapi tanda-tanda cinta tuh mungkin bisa kada ada dalam hati kita, atau mungkin kita jauh dari kata layak untuk mengaku cinta. Seperti sebahagian pepatah menyebutkan alamatul hubbi asyauq, tanda cinta itu adalah rindu. Kita mengaku cinta lawan Nabi Muhammad, pernah kada rindu dengan Nabi Muhammad? Pernah kada kita merasakan sebuah kerinduan yang luar biasa, ingin melihat Nabi Muhammad, ingin berjumpa Nabi Muhammad, walau fir ru'ya, walaupun hanya di dalam mimpi. Rancak kita mendengar syair basyir muhibbak, basyir muhibban walau bi ru'ya, berikan kabar gembira kepada orang yang sedang mencintai dengan melihat di dalam mimpi. Ada kada dalam hati kita pernah rasa rindu kepada Nabi Muhammad? Kalau kada ada rindu, berarti cinta kita tuh surut benar. Cicintaan. Coba ulun hendak membuka pikiran kita berataan. Kayaknya kita nih berataan pernah jatuh cinta. Kayaknya pernah kada jatuh cinta? Rancak guru aja. Rancak itu berarti banyak biniannya. Kita jatuh cinta. Kalau orang tuh bujur-bujur kita cintai, pasti ada kerinduan hendak berdapat lawan inya, hendak bertamuan lawan inya, kangen, rindu, rasa kada sanggup jauh lawan inya. Kan itu bukti. Nah, sekarang kembalikan kepada diri kita dengan Nabi Muhammad. Kalau belum ada rindu di dalam hati kepada Nabi Muhammad, berarti kita masih jauh dari kata cinta. Belum lagi bukti yang lain. Bukti-bukti yang lain belum. Seperti misalnya orang cinta itu ayyaktara kalama habibihi ala kalami ghairih. Ia lebih memilih perkataan kekasihnya dibanding perkataan orang lain. Kalau kita cinta kepada Nabi Muhammad, apa yang dipadahkan oleh Nabi Muhammad, berarti kita nurut dengan Nabi Muhammad. Contoh misalnya, Nabi melarang guring imbah sembahyang subuh. Ujar Nabi, as-subhatu tumna'ur rizqa. Ada riwayat lain, naumus subhati yumna'ur rizqa. Guring imbah sembahyang subuh itu menegah rajaki. Bahasa orang bahari, rajaki dipatok hayam. Bahasa kasarnya, mun orang guring imbah sembahyang subuh, panyialan. Kada panduitan, kada parajakian. Karena guring itu nang menegahnya. Nang menyambat ini Nabi Muhammad. Nah, kemudian bertentangan dengan nafsu kita. Kita nih kehendak imbah tuntung sembahyang subuh tuh guring.
karena nyaman. Besim pudel kayak hundang ke Singkalok, nyaman. Kalau kita cinta kepada Nabi Muhammad, nafsu kita tuh kita korbankan. Oke, aku hendak guring, tapi Nabi kan melarang. Aku cinta kepada Nabi Muhammad, aku kada hakon, artinya menyalahi pamandiran kekasihku. Kayak itu orang. Kalau kita hendak menambah-nambah artinya kekuatan keyakinan kita supaya kita kawa meninggalkan guring imbas sembahyang subuh, coba kita batakon lawan dokter, bagus kada guring imbas sembahyang subuh tuh untuk kesehatan. Ternyata penelitian dokter menyebutkan orang nang guring imbas sembahyang subuh itu memicu penyakit diabetes. Tahu nih aja dokter, enggak ada percaya. Kita bangun guring, awak kita nih disuruh Tuhan bergerak. Langsung kita bersigar-sigar mengambil air wudhu, apalagi bagus lagi mandi sebelum subuh. Lalu kita sembahyang subuh, awak kita bergerak, tahu-tahu imbah bergerak besim pudal pulang. Baterainya mati. Kan cocok aja loh Nabi memadahi. Nabi memadahi itu bahasa umum aja. Guring imbas sembahyang subuh menambah rajaki. Kada para rajaki. Tambah kada para rajaki ya. Nang lain diteliti oleh dokter penyakitan pula. Mana kada duit panggaringan pula. Ini Rasulullah. Jadi mun kita cinta lawan Rasulullah, pilih pandir sini, tinggalkan pandir orang lain. Nah termasuk nang ulun ini masih bingung. Ini ulun nang bingung lah mau biar kesakian Ini ulun nang bingung, ulun bingung. Ceng, anu pang lagi, terlalu banyak beras. Anu akan segera maheng. Ceng. Nang kayak mikrofon syuting tadi pak. Ceng. Ada lagi sebutin pandir Nabi itu ada sebutin. Ujar Nabi, al-ghanamu barakatun. Kambing itu berberkat. Nabi menyambat kambing berberkat. Ini hadis Nabi loh. Kambing itu berberkat. Setiap sesuatu yang berberkat itu membawa untung. Bawa untung itu. Setiap sesuatu yang berberkat itu membawa untung. Al-ghanam barakatun ya Nabi. Kambing berberkat. Berarti kambing itu membawa untung. Diharago berberkat. Imbah itu berarti dimakan bang berberkat juga. Nah ulun ini masih bingung. Kok kenapa bila orang makan kambing bisa kena darah tinggi? Nah ini yang bingungnya. Kira-kira nang salah nih siapa? Mungkin apa nang pemasaknya nang salah. Mungkin orang-orang di Arab sana lo kambing makanan aja. Ada kita bilang makan kambing langsung darah benaik 200/170.
Ada kisah tuh bang. Ada orang-orang di sana makan kambing sehat, afiat, masya Allah. Apa cara memasaknya kah kita nih nak ada bujur yo? Tak makanya aja Nabi al-ghanam barakatun, kambing itu berberkat. Berarti mungkin kita harus mengoreksi, harus mencek, mengevaluasi di mana salahnya kita memasaki kambing. Berarti harus belajar dengan nang ahli ma'anu kambing. Harus belajar tak? Salah satu nih penyebab makanan itu berpenyakit, salah satunya karena uyahnya dimasak. Uyah tuh kada boleh dimasak. Sebenarnya kayak itu, uyah tuh kada boleh dimasak. Tapi orang-orang kita, apalagi binian wadah kita, semuaan uyah tuh pasti dimasak. Bila menggangan, uyahnya dibuat dalam gangan. Haro. Itu loh kita. Apa-apa aja kita kayak itu. Padahal uyah itu tuh kada boleh dimasak. Uyah tuh harus mentah. Jadi mun kita memasaki kuah, jangan diuyahi. Haro aja kuah tuh sampai masak. Sudah masak, kita hendak makan, hanya diuyahi. Makanya orang yang faham dengan ilmu makanan, uyah tuh bandak di meja. Uyah tuh bandak di meja. Bila asa hendak diuyahi, tumpahi uyah. Asa kada hendak, kada usah. Nang penting makanan tuh kada beuyah. Makanya di Arab tuh makanan hamber-hamber. Orang dah ada beuyah. Baya kita tolakan umroh, mau aja hambernya. Orang dasar kayak itu, orang kada mau memasak uyah. Uyahnya betul orang bedudi asa hamber diuyahi. Kayak itu. Coba kita belajar berubah. Jadi hidup tuh kada penyakitan. Jadi nang salah nih kita juga lah. Nang salah nih kita juga. Rasulullah tuh memberikan cara hidup tuh nang terbaik sudah. Tapi kita nang menyalah kayak itu nah. Kada memakai pandiran Nabi. Nah ini tanda orang cinta. Ada lagi tanda orang cinta itu wa yakhtara mujalasata habibih ala mujalasati ghairih. Ia lebih memilih sekedudukan dengan kekasihnya ketimbang sekedudukan dengan orang lain. Di mana ada kekasihnya, di situ inya berduduk. Inya kada hakon mau umpati orang lain. Kalau toh kita ternyata cinta kepada Nabi Muhammad, berarti kita katuju duduk di mana tempat yang direstui oleh Nabi Muhammad. Ada orang bermajlisan, itu majelis direstui oleh Nabi Muhammad. Idza marartum biriyadil jannati farta'u ya Nabi. Mun ikam lewat taman sorga, mampirlah, singgahlah. Apa yang dimaksud taman sorga? Ujar para sahabat, Nabi menjawab, hilakul dzikir. Halaqah zikir, perkumpulan orang berzikir. Di dalamnya ada zikir, ada pujian kepada Nabi, ada baca Quran, ada sholawat. Itu termasuk taman sorga yang ada di dunia. Ini majelis yang diketujui oleh Nabi Muhammad. Termasuk majelis maulid seperti ini. Di dalam orang merayakan maulid ada silaturahmi. Di dalam orang merayakan maulid ada perkumpulan mendengarkan sejarah hidup Nabi. Dalam perayaan maulid ada mendengarkan Al-Quran, ada mendengarkan tausiah, ada pembacaan doa. Semuanya baik. Dan ini majelis yang direstui oleh Nabi Muhammad. Maka kalau toh peringatan maulid tapa imbai lawan orkesan, orkes, karaokean, orang betandik, bejugit, beigal, macam-macam bahasanya. Bahasa Banjarnya unik. Bejugit, beigal, beigal. Banyak bahasa Banjarnya luar biasa ya. Kayak anu tuh banyak rabah, kita rabah tuh banyak mana bahasanya. Bila rabah ke belakang ngarannya apa? Tajungkang. Bila rabah ke muka tasirungkop. Bilanya tasipak batu di jalan tagugur rabah tajerungkop. Rabah ke higa. Kenapa? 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 Udah dengar aku nah. Pokoknya bahasa rabah tuh banyak loh kok. Ada nanta jurambe, ada tajarungkup, ada tatilantang,
ada tadingsir, tagulincir. Banyaklah bahasa Indonesianya sebuting jatuh. Bahasa Banjarnya banyak benar. Mun bahasa Indonesia kamu ka karabahnya ka belakang kah. Tetap jatuh. Nah, jadi wahid. Ada bahasa Banjar nih kaya benar dengan bahasa Arabnya, banyak diisi bahasa, alhamdulillah. Nah, ada orang bakorokian, baigal, bejugit, ada orang pemajelis maulid. Kalau orang cinta kepada Nabi Muhammad, ya inya hadir maulid. Kada hendak mahadiri baorkesan gitu, karena cintanya inya kepada Nabi Muhammad. Kayak itu orang cinta. Nah, kayak itu tuh orang cinta. Berbicara masalah cinta, ulun ingin bercerita. Ada satu sahabat Nabi. Ini cukup bagus untuk kita renungkan sebagai bahan untuk memupuk rasa cinta kita kepada Nabi. Semua sahabat Nabi itu cintanya luar biasa kepada Nabi. Semuanya. Tapi di antara sahabat itu ragamnya bermacam-macam. Ada sahabat tuh orangnya nang santun, santai, ramah tamah. Ada yang sibuk berusaha, ada yang miliarder, hartawan orangnya, macam-macam potongan. Sahabat Nabi ini macam-macam. Nah, di antara sahabat Nabi itu ada yang disebut ahlus suffah. Kalau kita ke Masjid Nabawi, kita hendak masuk ke Raudhah, biasanya kita melewati pintu. Di pintu tersebut imbah kita lewat ada model papanggungan di belakang makomnya Nabi. Nah, itu disebut ahlus suffah, tempat ahlus suffah. Sayyidu ahli suffah Abu Hurairah. Pimpinannya ahlus suffah itu Abu Hurairah. Ahlus suffah ini begawi kada, napa-napa kada, dia bisi usaha. Bila Nabi makan umpat makan, Nabi puasa umpat puasa. Kada ada napa-napa buatnya nih. Cuma istimewanya ahlus suffah banyak meriwayatkan hadis karena sarantang saruntong lawan Nabi. Nah, di antara mereka itu ada satu sahabat yang sangat-sangat dipojokkan oleh orang lain, istilah kita. Siapa namanya? Julaibib. Ngarannya aja aneh. Julaibib. Julaibib ini pian jaka kita di Banjar nih, ya Allah, hidup sara besantok, awak hirang, berduit kadada, keturunan kada jelas. Nya kada tahu Julaibib itu siapa, abahnya kada tahu, keturunan kada jelas, terkenal kada jua. Jakanya awak hirang, bungas kada tapi viral, tuh masih mending. Orang tahu kan, ada nih kada, terkenal kada, maka hirang, berduit kada, lengkap, penderitaan tuh lengkap bener, lengkap. Pokoknya Julaibib ini terpojokkan. Bahkan di antara orang-orang ada yang kada tahu lawan Julaibib. Tahu lah jurang lawan si Anok, dia tahu aja. Saking kada terkenalnya kayak itu nah. Tapi Julaibib ini berisi cinta yang sangat kuat kepada Nabi Muhammad. Luar biasa kuatnya. Nah, suatu saat Rasulullah ini berparak lawan Julaibib. Julaibib, ya Nabi pun, ikam kada hendak kawin kah? Nabi ini bertakon, ikam kada hendak kawin kah? Jadi Julaibib menjawab, kada wani bermimpi Rasulullah kawin. Sadar diri aja awak nang kayak ini nih. Berduit kada, maka hirang orang wadah kita, hirang lagi Julaibib. Bahasa kasarnya hirang lutong. Julaibib tuh kayak itu. Gigi jenong putih mempilang. Sadar diri aja Rasulullah kayaknya kada depang orang nah hendak lon-ulun nih. Jadi jar Nabi, ku cariakan kah? Aku cariakan nah. Jar Julaibib mumpian hakon hak. Munade juga ya, saking kada percayanya Julaibib ini lawan diri sendiri nih.
Kada mungkin nang kayak aku nih payo di Julaibib kayak itu kan. Jangan nang kayak Sayyidina Utsman ke orangnya nyata payo tarus. Maka bungas, alim, pemalu orangnya sugih pulang. Tuh payo tarus bebayan nang artinya baucap yuha jebiniannya. Ya lah. Bapoko yuha aja lagi. Tapi ini sarba santok keturunan kada jelas, awak hirang, berduit kada ada, terkenal kada, sarba santok aja Nabi aku cariakan. Itulah Rasulullah ini ke sebuah rumah ini tokoh benua nih, tokoh benua ya, jakai ibarat kita wah ini anak calon gubernur, anggap aja kayak itulah, atau anak calon bupati atau wali kota, tokoh di benua. Jadi jar Nabi, aku hari ini datang hendak melamar anak ikam. Nabi tahu pada nang si tokoh ini bisi anak bibinian, tapi riwayatnya disebut anak si tokoh ini pembungasnya saat itu. Pembungasnya saat itu nanti didatangi Nabi antara bumi dan langit pian. Aku aja Nabi datang hendak melamar anak ikam. Abahnya nih ngaran Nabi nan datang langsung gembira. Alhamdulillah ya Rasulullah, kedatangan pian ke rumah kami akan memadamkan kegelapan di rumah kami. Himung bener ulun berdatang wan anak ulun pian berdatang wan anak ulun. Ya Nabi. Kada ya Nabi. Lain aku. Mbah, ulun kira pian jangan berdatang. Lain ya Nabi. Mbah bang siapa nampian cariakan? Julaibib. Mau mendengar Julaibib abahnya langsung model kayak tahajud gitu nah. Asalnya mingrai mohane, bahasa Amerika luar mingrai. Mingrai itu kayak bahagia yang berbunga-bunga muha nah. Bendangan Julaibib langsung caget abahnya. Umanya langsung menyahote mulai di dapur. Maaf Rasulullah, kami bukan kada pasian lawan pian. Amun nang berdatang pian datang akan Julaibib, maaf aja bakalahi berdahulu. Sudah lusianya hirang, berduit kada, napa-napa kada. Nya bibinian tuh bila sangit kayak itu. Nya mahina bila sangit. Sangit itu kayak itu bibinian tuh, dasar muntongnya kayak itu bibinian. Makanya pian jangan coba-coba bakalah hewan bibinian. Jangan coba-coba bakalah bibinian tuh bilanya sakata kita berucap 100 kata nya menjawab. Karena kata-kata bibinian itu berisi prajurit nang kayak tentara atau serang aja bejurut keluaran itu bibinian. Makanya cara ampuh menghadapi bibinian itu baranai diam aja. Selama itu tidak terlalu besar masalahnya, diam. Kalau nya ganal hanya kita mau pandir, tapi jangan banyak pandir juga. Itu nang pentingnya aja. Bemamai bini ini misalnya, bemamai dengarkan aja. Dengarkan. Karena bila sudah ujungnya, hajar kita kencangi. Adakah lagi yang disampaikan? Habis dah dia nyampine. Ya, kita tutup. Itu ya sudah. Tutup kayak lagi. Nah, duit Soekarno Hatta 10 lembar. Pasar rekam tolak. Nggih. Tapi kada semuaan bang bibinian kayak itu. Ada tuh kisah aja bang. Jangan banyak pandir wan binian nih lah. Binian nih pian wani mendebat, wani mahwal. Makanya di Quran itu adalah surah Al-Mujadalah. Sebahagian ahli tafsir menyambat bukan mujadalah tapi mujadilah. Surah wanita pendebat. Itu kisahnya bibini mendebat Nabi Muhammad. Siapa nang wani menginterogasi Nabi Muhammad? Bibinian. Lakian dan waninya. Orang ibah melihat Nabi berendai, bah melihat Nabi tertunduk. Ada binian di hadapan Nabi. Itu Nabi itu Pak. Nabi apalagi tuan guru. Apalagi tuan guru pun gak ada tahu di guru mamainya.
Ini binian tuh kelakuan. Sama tuh di media sosial. Kada tahu tuan guru sambatinya. Siapa pelakunya? Binian. Paling banyak binian. Muar bener. Tahu orang mana lah. Kadang-kadang mendengar ceramah guru tuh salah paham. Karena ditatak-tatak, maksudnya dikambang-kambangkan sorangan. Ngarannya TikTok tepian berbahaya. Lain kayak di YouTube nih. YouTube nih masih santai. Komen-komennya masih santai. Coba di TikTok itu tuh terbuka lebar, orang ada bahasa sambat macam-macam. Siapa biang keroknya na tukang api orang? Minian. Banyak benar dosa bantuan guru. Karena di akhirat nyaman aja, gurunya sabar aja. Jadi di akhirat kena bila gurunya sudah di pengadilan Allah, nah aja guru tarimaan, betarimaan pahala, sini aja gurunya. Asa sabar. Dak kawa malawan ni binian pian. Nya bilanya sangit muntungnya tuh kada kisah Ini badannya aja kita. Tapi di sini ada Bang. Di sini ada. Jauh sana. Di sini ada. Nang di alam sebelah sana beda. Jadi jar umanya nang bibinian nang bungas nih tadi. Ampun Julaibib Rasulullah kami bakal lahi bedahulu kan hendak pokoknya mendengar si anaknya nang pembungasnya tadi. Bah siapa gerang nang berdatang to? Rasulullah nakai nang didatangakan gesan ulun tuh siapa? Julaibib. Kalau itu datang dari lisannya Nabi Muhammad itu datang permintaan dari lisannya dan Nabi Muhammad bahai ulun siap jadi bini Julaibib. Ayo bayangkan biar anak si sugih nih abahnya ala kadar aja kan hendak anak nang bungas kawin warna jelek kayak itu antara bumi wan langit pian antara bumi wan langit jakai ibarat tolah anak sidin dikawinakan wan ulun masih mending kan kakaya ulun ini kan 11-12 wan Rapi Ahmad lah ulun kada beparagah kada orang maulah akan pantun jadi orang Jawa tuh tatamu ulun kusangka ajar hari kiamat sekalinya hari libur kusangka ajar Rapi Ahmad sekalinya guru ya nur berarti kan ada mahiri pun Rapi Ahmad itu aku narusakan pantun orang aja lah kada bunga ada ya ibarat dikawinakan wan ulun masih mending ibaratnya 11-12 misalnya atau 11-15 kada apa-apa masih mending ini bumi lawan langit. Aduh Julaibibnya bumi biniannya langit ya Allah tapi jar biniannya ulun cinta lawan Nabi Muhammad apa nang diminta Nabi Muhammad ulun siap menggawinya. Julaibib nang didatangkan siap biniannya menerima. Nah jawabannya abahnya mon ikam ka itu yang kami kada kau empat bepandir artinya ikam Masya Allah benar jadi anak. Akhirnya Julaibib mempersiapkan diri untuk berdatang. Woi, yo biar Julaibib asal tak mimpi nampak kayak itu nah. Hirang, keturunan kada jelas, berduit kada ada, terkenal kada, dapat bini bungasnya minta ampun. Asa kada berjejak di aspal lagi. Julaibib akhirnya berdatang pian. Berdatang langsung dinikahkan disaksikan oleh Rasulullah dan para sahabat pernikahan yang sangat barokah tersebut. Nikah biasanya orang bila imbah nikah ada namanya honeymoon bulan madu imbah kawin itu kan rame honeymoon rame orang imbah kawin itu kan mesra bener kayak itu nah orang imbah kawin munnya lawas imbah kawin tak kurang pang saikit mesranya kecuali bisa maulah sikon menjadi lebih mesra gitu. Akhirnya pas malam pertama berduaan deh diranjang berduaan no ranjang kanakan apa pas berduaan diranjang Julaibib ingin menikmati surga dunia. Ternyata apa? Di luar ada kedengaran jihad
Jihad. Ayo kita perang. Rasulullah sudah tolak perang. Ayo kita para sahabat semuanya gini Nabi Muhammad berperang. Julaibib mendengar. Malah pas Julaibib dijadi acong. Bapak dawan yang bini. Aku yang maaf tadi jadi kan. Malam pertama kita ditunda dulu. Ulun hendak umpat Nabi berperang. Kaitukah jebiniannya? Inggih, maafkan ulun. Bila ulun masih hidup, ulun bulik kayak kesini. Mun ulun kayak nak ada bulik lagi, berarti ulun sudah mati. Malam pertama biniannya bunga, benar. Saurang nang hirang benar. Dapat nang bungas, wani malah paspian demi Nabi Muhammad. Jakarta ulun parai. Perang, Guru Yanur, kita perang. Kada, jalan. Aku berperang ada aja dulu. Nyata ada kayak itu. Karena cinta kita ini kurang dengan Nabi Muhammad. Akhirnya Julaibib pamit dengan bini Sidin. Bininya pun mengikhlaskan kepergian Julaibib. Perang, bian. Kada pikir panjang, perang karena kecintaan kepada Nabi Muhammad. Perang, tang ting berperang. Selesai, Islam menang. Ketika itu Nabi Muhammad berucap kepada para sahabat, para sahabatku semuanya, adakah di antara kalian yang kurang? Tidak ada ya Rasul. Cek ya Nabi, adakah nang kurang? Tidak ada. Cek lagi ya Nabi. Nabi muda sangit. Karena Nabi tahu sahabat tuh ada nang kurang seikong. Julaibib tadi bang ada lagi. Sahabat kan begaduh, apa mencari hirang itu jurang. Modelnya tuh kayak itu tak. Cari aja Nabi. Akhirnya dicari, ya Allah, ditumpukan para musuh-musuh lapah maminan duit. Ternyata ada sahabat nang berjalan tatamo. Bah, jurang. Kan sama pada pakai baju perang toh. Tapi ada pakaian tuh kayak tas singkap kajar sedikit pakaian tuh. Melihat kulitnya pina hirang benar. Kada salah lagi ya sahabat, nyata ini Julaibib dah. Tarik angkat cek bujur juga pahirangnya awak dia lagi nih hirang pada nginto. Ya Allah, ternyata di higa Julaibib ada 7 mayat musuh. Jadi imbah bakalahi 7 ikong membunuh musuh. Julaibib terkena sabitan senjata juga. Syahidlah Julaibib dan disaksikan saat matinya Julaibib itu tadi, bidadari sorga tuh bagacak berabut. Julaibib ampun kok, Julaibib ampun kok, Julaibib ampun kok. Ma bidadari bagacak, hirang aja orangnya. Dirabuti bidadari. Kita nih harap-harap moha belum tentu bidadari mencari. Julaibib hirang aja, bidadari merindukan biar. Dirindukan benar oleh bidadari. Hendaklah kita babiniwan bidadari. Hendak benar loh. Tapi di surga kena kita nih lakian berataan bemadu. Berataan bemadu. Bini kita kena belasan ribu di surga. Jadi tenang aja pian. Nah artinya di sini kada soal bemadu, di surga tara saya. Tenang aja. Bibinian jangan takajud di surga kena bemadu. Ya mun hendak ada tapi takajud belajar ya mulai wahine kayak itu nah. Pulang tuh begaya aja lah. Jangan dianggap lah tuh begaya aja lah. Jangan dianggap. Udah orang kayak itu. Pokoknya berataan lakian tuh memadu kena di surga. Salah satu penyebab lakian tuh banyak di si bidadari yaitu dengan cara banyak bersalawat. Karena dalam hadis itu disebut orang nang banyak bersalawat banyak bininya di surga. Ya bidadari itu deh bininya. Kalau hendak mengawini bidadari ada maharnya, diantaranya salawat. Ada lagi riwayat lain mahrul huril aini, maharnya bidadari itu apa leh bahasa Arabnya ya Allah, falakul khubzi wa
qabdatut tamar, qabdatut tamri wa falaqul khubzi atau kama qala. Maharnya bidadari itu segenggam korma, sepotong roti. Artinya ketujuh bersedekah. Itu mahar bidadari tapi ya. Apalagi bersedekah gesan acara maulid nih. Jar Sayyidina Abu Bakar Siddiq napa? Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Orang yang menginfakkan hartanya untuk acara maulid itu jadi kawanku kita di surga. Jar Abu Bakar Siddiq. Itu maharnya bidadari. Ada lagi mahar bidadari yang lain, napa? Disebutkan dalam kitab Tanqihul Qaul Al-Hasif, Syarah Lubabul Hadis. Itu diantaranya mahar bidadari membuangi kotoran yang ada di masjid atau di musola, najis, tahi cacak. Tahi cacak tuh sebiji bidadari dapatnya. Tahi cacak aja. Makanya yang paling banyak bini itu kaum. Kaum tuh banyak pada bisi bini. Pas sekali bersihi tahi cacak saraok. Berapa biji gitu banyak benar bisi bini kaum. Makanya bini kaum jangan diburu. Untung di kaum, untung bener sih Den. Tuh tahi cacak tuh lah. Jadi ada nama takon guru-guru aja. Amun tahi cacak aja dapat bidadari, tahi ayam bang. Kayak apa guru aja. Riwayatnya kan nang halus kayak tahi cacak aja. Mun tahi ayam bang jar. Jar guru mun tahi ayam sama bidadari juga. Tapi ada beda sedikit aja Den. Bidadarinya lama mungkal. Karena tahi ayam tuh ganal bang. Guru aja saya kok. Mun tahi sapi bang. Sawat jusidin tahi sapi ada di masjid tambuk sakampungan. Apa kisahnya sapi naik ke masjid tapi hiral di masjid benda akal. Bebal bener gitu. Jadi je guru ada berdalil lagi itu tambuk sakampungan. Sawat sapi hiral di masjid bungol bener. Nah, camboh lalu kita camboh pembukuan. Nah, jadi bidadari tadi marabutakan si Julaibib dan itu dilihat oleh Nabi Muhammad. Ya Allah, ya Nabi, untungnya Julaibib. Ternyata Julaibib lebih dirindukan oleh orang langit ketimbang orang bumi. Orang bumi sampai tidak mengenal dengan Julaibib, tapi Julaibib lebih dikenal di atas langit. Kabar berita itu pun sampai kepada bininya. Bininya pun menerima. Kada sawat apa-apa biar ya ini jualan janda kembang tuh itu lah. Janda kembang, mbah nikah lakinya mati. Desawat dia apa-apai. Janda kambang bujur. Jurang janda rasa bujang ya itu tak. Dasar bujang sambatannya aja janda. Mbah akan nikah ya. Nikah di arah nang tatah situ nah biniannya. Menikah di situ. Bah tuntung nikah bulik jalan tol di Ranjahtera. Lakiannya mati. Jadi biniannya janda, langsung janda kembang jadinya lah. Nah, mana gurunya kejadian kisah. Ada kejadiannya gitu. Contoh bener ya. Contoh kejadian kisah aja bang. Nah itu jadi janda biniannya itu. Tapi di sini kita bisa mengambil ibrah, mengambil pelajaran. Biniannya cinta benar lawan Nabi Muhammad sehingga tidak menolak saat Nabi ingin mengawinkannya dengan Julaibib. Lakiannya si Julaibib cinta benar lawan Nabi Muhammad sehingga saat malam pertama yang harusnya ia berbulan madu ia tinggalkan demi mengikuti kepada Nabi Muhammad. Ini kisah orang cinta benar lawan Nabi Muhammad. Nah kita bisa menimbang-nimbang toh di mana posisi diri kita saat ini. Kalau toh ternyata kita lebih nyaman mengeluarkan duit untuk yang lain ketimbang untuk Nabi Muhammad, berarti jelas cinta kita ini surut. Sudah urusan menyawer artis ya Allah nomor 1. Bila sudah menyumbang untuk agama, berhitung benar. Nah berarti apa?
cinta kita disurut kepada Nabi Muhammad, surut benar. Nah makanya melewati momentum perayaan Maulid ini memupuk rasa cinta itu. Nah jadi makin hari kita nih makin banyak acara, makin banyak mendengar kisah Nabi, makin banyak mendengar kisah sahabat Nabi, harapan besar cinta itu makin beganal kepada Nabi Muhammad. Itu harapan besar yang paling utama. Nah itu aja gin, nanti sampaikanlah, minta ridho, minta halal, minta maaf. Sadang belum sabelas sampehan sadang supaya ulun kawa istirahat juga ya lah. Ulun besok jam 6.35 terbang ke Balikpapan. Jadi kada kawa lakas bener pesawatnya. Dada lagi bang pesawat lain, aku jangan bisi pesawat sauran. Masalahnya kada ada bang. Ibarat ada aja bisi bapak nukarkan minyaknya. Nah itu tak. Jahikan sini lah nanti sampaikan ulun minta rela. Kalau ada salah, ada khilaf, mudah-mudahan semuanya panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkah, selamat dunia, selamat akhirat, dan Nabi memberikan perhatian khusus kepada kita. Mudah-mudahan dari dunia sampai akhirat kita dapat syafaatnya beliau. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.